Ntawm no kuv yog niam Ntsuab Ci os cov niam tsev. Es kuv zoo siab os peb tau ua ke rau hauv lub uas Facebook no. Es kuv yog niam Ntsuab Ci nyob ntawm zos Naj Khab Tshiab es ntawm Tseej Hais os. Es kuv yog niam Ntsuab Ci Hmoob Hawj nawb. Es kuv yuav muab ib zaj lus qhuab ntuas thiab txhawb nqa peb cov niam tsev ob peb tug thiab cov txiv tsev cov xib hwb sawv daws lub dag lub zog thiab yom. Kuv hais rau nej hais tias txawm yog kuv tsis txawj hais los thov nej kuj zam txim thiab os. Kuv tsis txawj ntaub txawj ntawv ces ntshe kuv yeej ua tsis tau li lub siab xav li os. Es yog nej mloog kuv zaj no tag ces raug nej siab no, nej cov niam tsev sawv daws txawm yog nyob rau teb chaws Nyab Laj teb chaws Nplog qhov twg los xij peem es nej paub kuv lawm ces nej pab kaus tiv tas rau kuv tus YouTube no thiab os. Es nej pab kaus ib tug ib zaug rau kuv lub no, ib lub thau lus xam ces pub kaus ib zaug xwb os. Es yog nej mloog kuv zaj no txhawb tau nej thiab no nej pab kaus rau kuv es yus tsis txawj los coj mus thov rau tej me nyuam cov uas kawm ntaub kawm ntawv lawv pab kaus thiab yom. Es kuv yuav muab zaj no los txhawb nej lub zog. Es kuv hais li no rau nej, txawm yog hais tias peb cov ntseeg ces ib tug peb ua neej nyob ces ib tug yeej los tsis nyoo ib tug es hwj chim yeej sib luag zos. Twb yog muaj Vajtswv txoj kev hlub es peb thiaj sawv daws tau tuaj ua ke tuaj rau hauv lub tuam tsev es sawv daws thiaj suav ib hnub tuaj rau hauv. Es yog peb yuav hais kom lawv nyiam thiab lawv yuav hais peb nyiam ces yeej los tsis tau es nyias muaj nyias siab. Es ntawm yus tus me nyuam yus yug ntag los ces yus tu luag hlob es yug tau cev twb yug tsis tau siab es peb txhob tu siab rau peb cov pawg ntseeg thiab rau peb cov ntseeg os. Es kuv yuav muab zaj no coj los hais rau peb, Vajtswv siv kuv hais li cas ces kuv tsuas hais li ntawd xwb. Es txawm yog nws tsis raws li hauv Vajluskub los nej kuj zam txim rau kuv thiab os. Es kuv hais li no rau nej os. Tswv Yexus tes dej num kom peb pom tias muaj qab hau, tsawg thiab ntau los tsis txhob xyeej, peb txhua leej yuav tsum koom tes, sis pab nres thiab ua kom tiav, tsis txhob nrhiav kev mus ua si, tsis txhob nti tias yus tsis txawj, tsis txhob txhawj tias yus tsis paub, tsis txhob xaub li ub li no, tsis txhob tuaj ua tus tawm tsam, tsis txhob tham rau luag sab nraud, tsis txhob qhau Vajtswv pawg ntseeg, nyob ruaj nreeg saum lub pob zeb, tub tuag teb twb kov tsis yeej, nej pheej sim ua dab qa tsi. Txav los ti es peb sib roos, vim Ntxwj Nyoog yog tus yeeb ncuab, lub suab yam li tsov ntxhuav, zov qas ruav nyob nraum qhov rooj, tos qas nrooj tus ua ncaim npoj, zoo li koj es cas pawg ntseeg seev qa yees li ub li no. Yam tus npua dhia tawm lub nkuaj, kev puam tsuaj twb los yuav txog, ntawv Petus tshooj 5 nqe 8, nws thiaj cim thiab qhia zaj no rau peb yuav thiab kaw mus coj. Thov nej ua siab ntev mog, zam ib zaug rau luag yeej, theej ib zaug rau luag siv, cia li tsiv txoj kev ua phem, cia li xyaum txoj kev ua zoo, cia li poo npoj yaig kwv luag, cia li txua txoj kev phooj ywg. Yog leej twg xav ua tus loj nyob saum ntuj ces ua tus yau, cia luag qhau li tus yaj. Kev ceeb laj yog txoj hlua khi, kom nyob ti Vajtswv kev hlub, cuag tsheem kub ces luag muab hlawv, ces tseem plawv ntawm txiv neej qa yawg, saib qa ntxaws nws tes dej num. Luag yuav xyum koj txoj kev ncaj, koj tu vaj thiaj tau koob meej, txog ceeb tsheej koj yog tus loj. Vim raug tsuj ntawm kev ua zoo, vim raug tsoo ntawm kev ua yog. Vajtswv ib tsoom me tub txib, cov niam tsev thiab cov xib hwb sawv daws, ua tsaug ntau os. Twb yog kuv tsis muaj lub sij hawm yuav mus hais rau nej thiab rau sawv daws li os, es kuv thiaj li taug kev ces kuv thiaj li nyob hauv tsheb es kuv hais rau nej xwb. Es yog nej pom hais tias kuv hais tau yog no nej pab kaus tiv tas rau kuv thiab os. Es kuv hais li no rau nej nawb, kuv lub npe hu ua Yiv no. Es ntawm kuv tus YouTube ces hu ua Yiv Vam Txhaij Channel no, ho ntawm tus Facebook ces hu ua Yiv Vam Txhaij no xwb. Es yog nej leej twg muaj dej siab hais tias kuv hais tau yam txhawb tau nej lub zog thiab no, Thov nej pab kaum tiv tas rau kuv thiab os. Es li no na, es nyob zoo nej, sib ntsib dua rov lwm zaus os.